pialamik. Rubiup. Taavalu taanna atuarsimallugu atuagassarinngisani. Isertuusaq nipituumik atuarlugu. Apuuttut assitigut takusagut ataatsimiiffiussumiit aneqqaarnerminniit soorlu qungulanerulaartut. Aap. Ja, ja. Qungujuttortallit malugaakka. Aamma soorlu ikinngutigippalaartumik Vivianni Jaakulu soorlu imminut eqilaarluni iseriartortoq. Nuannaarutissartaqarsimarpasippoq. Aamma una misigissutsit eqqarsaatigalugit pisoq taama nunarsuatsinniit maanilumi innuttaaqataasuniit qanoq eqqumaariffigineqartigisoq eqqarsaatigalugu aamma qamuuna arlaatigut sunniisimassaqqooqinerpa? Soorunami aamma inuttut nukittuunissaq apeqqutini taamaattunik misigisani taamaattunik pingaartorujussuuvoq ila. Misigisat nuannerpat nuanniippalluunniit aamma nukittuunissaq pingaaruteqarpoq. Aamma uagut nammineq kisitta pissarinnginnatsigu isumaqatigiinniartuugut uagut nammineq. Aamma inuiaat sinnikkavut eqqarsaatigisariaqaratsigit ila taamaattumik aamma nuannaarpaluppallaarnissaq imaluunniit aliasupaluppallaarnissaq taakkua mianersuutigisimassaat qularinngilara. Taakkua akornanniipput taavalu maannakkut apuunnerminni soorlu nuannaarpalunnerusutut isikkoqarnerat uanga maluginiaqqissaarpara. Uagut taama pissangavut qanoq oqarumaarnersoq kisianni aamma ukua tusagassiorfinnut oqaaseqartussat Amerikkarmiut tungaanniit qanoq aamma malugineqartigissappat Danmark nunarput sinnerlugu ataatsimiigiat qanoq oqarumaarnersoq? Tassa uanga naatsorsuutigigaluarakku ippassaq tikillugu ataatsimoorlutik tusagassiortunut saqqummissasut. Kisianni taamaattoqannginnami. Taava ila taakkua uagut aallartitagut qallunaat aallartitaqarfiannukarput tusagassiortunut katersortitsiniarlutik. Naluara Amerikkarmiut qanoq pissuseqarumaarnersut. Ittorsuartik ilisimatissavaat soorunalimi tusarnaassappat qanoq ataatsimiinnerup ingerlasimaneranik. Taavalu taanna oqaaseqassajunnarsivoq aasiit. Ima oqaaseqareerpoq aasiit. Ima, aamma isumaqarpunga imatut oqartoqarsinnaasut ila, siumugaaq Amerikkarmiut aalajangersimavaat tusagassiortunik ataatsimiititsinermut ataatsimiinneq una naappat. Aamma taanna isumaqarsinnaavoq naatsorsuutigisimanngikkaat namminneq imminnut iluartumik angusaqassaassasoq ataatsimiinneq. Taamatut uagut tungitsininga taamaassimappat tungitsininga isigalugu aamma isumalluarnartoqarnerulaalersugut ippoq. Lars Emil Johansen, Kuupik Kleist, takusinnaavarput ullumikkut Nuuk eqqarsaatigissagaanni ataatsimoorneq malunnarpoq. Kalaallit erfalasaat igalaanut nipputiterneqarsimapput meeqqerivinni assigiinngitsuni erfalatsertullu. Kalaallit ataatsimoornerput qanoq malugivigit? Kommunillu aamma ulloqeqqanut Radioavisimi eqqartorneqartut ilagaat kommunit aalajangersimasut erfalatserniarlutik. Taanna assorujussuaq uanga qanoq oqassaanga. Attortissutigivara. Tassami. Inuiaat ataatsimoorput ullumikkut ataatsimuussagatta. Taavalu aamma Facebookikkut malugaara Vivianni tapersersorneqartoq assut. Lars Emil Johansen, tamanna illit qanoq malugivigit, taanna kalaaliussuserput anersaaq? Qularutiginngilara inuiattut misigisimanerput nukittorsarneqartoq assorsuaq ulluni makkunani anerpiaq. Ataatsimoorneq. Akornatsinni oqaterujunnerit taakku pinngitsoorneqarsinnaaneq ajortut. Taakku immaqa soqutaanerat annikinnerujussuuvoq ullumikkut. Maanngalerlunga Facebookimi assortuutsorujunnerit ilaat tusarnaarpara soorlu soqutaassusaa millisimasoq. Ataatsimoorneq, inuiattut misigisimaneq, aamma taakkua attortissutigaakka erfalassulersornerit, aamma kommunit erfalassulersornerat, aamma inuiaat erfalassulersornerat ullumikkorpiaq. Aamma ulluni kingullerni inuiaat assutigut atorlugit kalaaleqatigut assiminni saqqummersitseqattaartut Facebookikkut assigisaatigullu. Taanna ataatsimoornermi annertuumik nukittorsaavoq. Misiginikuuiit taanna siornatigut? Aatsaat taanna misigivara. Ila siornatigut misigisarsimavakka namminersornerulaaratta aamma annertoorujussuarmik ataatsimoorneq misigaarput. Kisianni aamma namminersuleratta niimi aamma ataatsimoorneq angisoorujussuarmik misigaarput. Kisianni una immikkoorluinnaqqissaaq ippoq. Soorlu pissangagatta qanorpiaq pisoqarnissaa nalugatsigu. Taamaattumik katersuuppugut, ataatsimoorpugut, katinngaterpullu ullumikkut amullugu. Taavalu aamma inuiattut assiutigut atorlugit assiut saqqummiuttaqattaarneqarlutik. Taamaattumik qanorluunniit pisoqassagaluarpat inuiaat ataatsimoornerulernitsinni taanna kinguneqassasoq qularinngilara maannakkut pisut assigiinngitsut. Nalunaarfigineqarpugut tassa nalunaaqutaq 16.00 sisamanut tusagassiortunik katersortitsineq pissaaq. Tassa Lars Løkke Rasmussen, Vivian Motzfeldtilu tusagassiortunik katersortitsissapput DR-i malillugu. Tassa minutsit 39 qaangiuppata tusagassiortunik katersortitsisoqassaaq. Sooruna taama sivisutigisumik oqaloqaalersut, Kuupik? Tassa eqqartugassaqassapput soorunami siullermik kina qanoq oqassanersoq taanna agguataarineq. Taavalu taama sivisutigisumik uninngagallarnissaat taanna immaqa eqqartueqatigiinnermut atussavaat soorunalimi. Kisianni ila pitsaavallaanngitsunik immaqa angusaqarsimanertik tassani eqqartussavaat. Lars Emil, taamatut soorlu anereernermut massakkut Lars Løkke tassami ministeriuvoq kisianni Danmarkimi allamik statsministereqarpoq. Taava Vivian aamma nunatsinni naalakkersuisut siulittaasoqarpoq allamik. Taamatut massakkut anereernermi soorlu politikkikkut tunuliaqutsit qanoq attavigilertorneqartigisarpat? Tassa siullerpaajussuit taakku attavigineqarput massakkut qularinngilara. Mette Frederiksen, Jens Frederiklu qularinngilara minutsini ukunani. Qularnanngilaq aamma uagutsitut suleriaaseqarunik naalakkersuisut siulittaasuat kisianni pinnani kisianni naalakkersuisut pisinnaasut ataatsimoorlutik, ja, Vivian oqaloqatigivaat massakkut. Qularnanngitsumik immaqa taakkua marluutillugit aamma oqaloqatigivaat Vivianilu Lars Løkkelu. Aamma qanoq pissuseqarnissaq, avammut qanoq nalunaaruteqarnissaq ilanngullugu aamma oqaluuserissavaat. Aamma inuiaqatigiinni tamani malinnaaffigineqaqqissaarmat, qanorluunniit nuannertigigaluarpat, qanorluunniit nuanniitigigaluarpat, qanoq saqqummiunnissaa nutaarsiassap aamma taanna mianersuuteqqissaartariaqarami ila inuppassuit inuunerannut sunniisinnaagami ila inuit ilaat ernumavillutik ernumapput, ila annilaangavillutik annilaangapput, ja, ila pissangarujussuarput, ila isumalluarput, taamaattumik inuiaqatigiit ataatsimut oqaloqatiginissaat, inuiaqatigiinni tamanut nalunaaruteqarnissaq oqaatsit mianersuuteqqissaarlugit atugassaapput, tunngavisaqanngitsumik nuannaartitsinnginnissaq, tunngavisaqanngitsumik ernumatitsinnginnissaq, taakkua aamma mianersuutassaarujussuugamik. Qularinngilara taanna piareersaqqissaaraat massakkut. Soorlu aamma ila ataatsimiittarnikooqigassimi taama assigiinngitsuni suut oqaatiginngikkallarneqaannassanersut suullu avammut apuunneqarsinnaasuunersut oqimaalutaaneq taanna qanoq ingerlasarpa? Soorunami ila ataatsimeeqatigiit isumaqatigiissimappata una avammut nalunaarutiginngikkallassavarput, taanna aamma nalunaarutigissanngilaat soorunami. Kisianni ilimagaara taanna taamaattoqassanngitsoq uani ataatsimut avammut nalunaarutiginngikkallagassanik ilaqassanngitsoq. Soorunami nammineq nalilersuinissartik ataatsimiinnerup ingerlaneranik taanna qularnanngitsumik tunuarsimaffigissavaat ataatsimiinnermilu eqqartukkat ammanerusumik eqqartussallugit aammalu illuatungeriit qanoq isummersimanerat namminerlu qanoq angusaqartigisutut naliliinertik eqqaassallugu. Kisianni tassa pissanganaqaaq. Atorfilittat uani puigussanngilagut. Oqaatigineqartut uku inatsisitigut eqqornissaat. Aamma immaqa massakkut misissorneqaleruttorpoq. Tassami soorunami. Suna tamaqqissaaq misissoqqissaarneqarpoq massakkut. Aamma inatsisitigut suut periarfissaanersut. Kisianni aamma ila pissangatitserujussuarnersoq neriuppunga ilisimassagaat, minutsit 40 utaqqinissaq imaannaanngilaq. Taama tusagassaq pingaartigisoq utaqqinerani. Tassa ataatsimiinneq malinnaaffigisarput tassaavoq Donald Trumpip nunatsinnut oqartussaalerusulluni 2019-iminngaanniit oqariartoqattaalernerata kingorna kalaallit Danmarkillu politikkereertaasa toqqaannartumik USA-mi oqartussaasut issiaqatigalugit ataatsimiinnerat siulleq pisut assigiinngitsut maannamut pisaqattaarnikuupput. Kapitali tulleq suujumaarnersoq maanna pissangaqaluta utaqqivarput, kapitalit ilisimareerikkagut atugut takoqqilaarallartigit. Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu eqqarsaatersuutigisarsimagaa. USA-mi præsidentip Donald Trumpip nunatsinnik soqutiginninnera ukiut arfineq-marluk matuma siorna, tassa aggustusimi 2019-imi tusaqqaarparput. Donald Trump nunarput pillugu ima oqaqqaarpiarpoq. Pilersaarusiornissamut soqutiginaateqarpoq. Tamannalu soqutigissavara. Tamanna pillugu Danmark oqaloqatigissavagut. 2024-mi juullilersoq, tassa decembarip ulluisa 22-ani, Donald Trump aamaarluni nunarput pillugu nittartakkatigut inuit oqallittarfianni Donald Trumpillu nammineq pigisamini Truth Socialimi ima allappoq. Nunatta isumannaatsuunissaanut nunarsuarmilu kiffaanngissuseqarnissamut USA misigisimavoq Kalaallit Nunaata aqutarinissaa pisariaqarluinnartuusoq. Ukioq 2025 aallartittoq januaarip arfernganni Donald Trumpip ernini Donald Trump Junior nuuliartippaa. Nunatsinnut takornariaq nunatsinni nunarsuarmioqatitsinnilu ussatigineqaqaaq. Naqissuserneqarmammi Trumpip nunatsinnut soqutiginninnini pimoorukkaa. Donald Trump nunarput pillugu ukioq 2025 aallartisimanerani oqaaseqartuarsinnarpoq. Inatsisartunullu qinersinissaq qanillisoq, tassa marsip sisamaani ima aamaarluni oqaaseqarpoq. Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput. Nunatta isumannaatsuunissaanut allaammi nunani tamalaani isumannaallisaaneq pillugu. Tamatumunngalu attuumassuteqartut suleqatigalugit tamanna anguniarparput. Tamanna pisariaqartivissorparput. Nunarsuaq tamakkerlugu nunani tamalaani isumannaallisaanissaq eqqarsaatigalugu. Aamma ilimagaara piumaaripput. Sukkut arlaatigut iliuuseqarluta piumaarparput. 2025-mi marsip qaammataagaa USA-mi præsidenti nunarput pillugu arfinileriarluni nunarput qanoq piumatiginerlugu nipituuliortuarpoq. Kingullertullu ima oqaaseqarpoq. Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput. Nunarsuarmiut pisariaqartippaat Kalaallit Nunaat pissagipput. Danmark matumani ilaavoq. Kalaallit Nunaat pissagipput Danmarkip akuerisariaqarpaa. Donald Trump nunarput pillugu ukiup affaata iluani nipituuliunngereerluni ullut qulit matuma siorna aamaarluni nunarput qanoq pisariaqartitsiginerlugu nipituulioqqilerpoq. Tassa USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni pissutsit pillugit 2019-iminngaanniit ullumikkumut qanoq ingerlasoqarsimanera taamaasillugu takuarput. Immikkoortoq tulleq sunik imaqarumaarnersoq maannakkut pissangaqaluta utaqqivarput. Ullumi nalunaaqutaq marluk missaaninngaanniit nunanut allanut tunngassuteqartunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt USA-mi illoqarfimmi naalakkersuisoqarfiusumi Washingtonimi USA-p præsidentiata tullersortaa J.D. Vance taavalu USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio ataatsimeeqatigivaat Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministeri suleqatigalugu. Tassa ullumi ippassaq qaammat tusarliunneqareersoq ullumi aamma tusarliuteqqinneqarpoq. Tassa nunatsinni sakkutuut najuunnerat annertusarneqartoq taannalu aamma naqissuseqqillugu maannakkut aamma nalunaaruteqartoqaqqammivoq. Nalunaaqutaq sisamap missaani, tassa nalunaaqutap akunnerata affaa missaliorlugu qaangiuppat tusagassiortunik katersortitsineq Washingtonimi aallartissaaq. Taassuma aallartinnissaa sioqqutilaarlugu maani KNR TV-minngaanniit malinnaasitsinerput nangeqqissaraarput aamma oqaaserineqartut taakkua suunersut tusareerutsigit nalilersuisoqareerpat maani KNR TV-mi aallakaatitsinerput naggaserumaarlutigu. Maanngaanniit unikaallakkaallalaarpugut nalunaaqutaq sisamanngulerpat pissangatigeqisatsinnik Vivian Motzfeldt aamma Lars Løkke Rasmussen ataatsimiinneq pillugu oqaaseqarumaarmata maanngaanniit kipigallalaarparput. Nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen, Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Marco Rubio aamma præsidentip tullersortaa J.D. Vance Washingtonimi ataatsimiinnerat aallakaatitsivimmi pulaartoqarluta eqqartorparput KNR TV toqqaannartumik aallakaatitseqatigalugu. Majoqqaaq kuussuaq qisaammasaq. Qangassiulliat sungiusarfiat. Ikummi qasujaallisarneq taamani atuagalluartaqaarlu tamani. Immiaaqqamik majorfigalugu nuann. Eqqaamasallu qaffakaaleraangata Aataalia, Anseeraq, Akkalu Jensi, Kiilaaq Piita Qutinnguaq. Inuit nukilissuit tamassa ilaatigut oqilasuiussuit. Kalaallisut arpattartut qangatut. Isigalugit takoqarneqisut naammisartut pissigartut sukkat ilaannalu kigaalanngitsut siumut. Malinnittuullunilu mersernaqat. No past, no future. When the Americans came and built the Thule Air Base, many hundred Inuits were forced to move with no notice at all, leaving behind everything they owned. Today, this chapter in the Greenlandic history book remains very small, almost as if it had never taken place. But when you scratch the surface, it reveals deep wounds, not entirely healed. No past, no future. When I hear the distant sound of the drums with the voices of my forefathers, I finally realize who I am and where I came from. Now, bring it on. When I hear the distant sound of the drums with the voices of my forefathers, I finally realize who I am and where I came from. Ingerlavoq Sarfarsuaq, Ingerlavoq Sarfarsuaq, sajorporlu Narsarsuaq, tunaarlugu qaamanera, alerpara saamanera. Suaarpunga Sarfarsuaq, qupillugu Sermersuaq, takuara qaamanera, tiguara saamanera. Suaarpunga Sarfarsuaq, qupillugu Sermersuaq, takuara qaamanera, tiguara saamanera. Takuara. Kalaallisut nipilersukkat KNR-imi. Sapertoq una soqanngimmat. Sumi Maannalu tullinnguupparput qulequtalik Kalaallit Nunaata USA-p Danmarkillu præsidentip illorsuani ataatsimiinnerat. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen, Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Marco Rubio, aamma præsidentip tullersortaa J.D. Vance Washingtonimi ataatsimiinnerat aallakaatitsivimmi pulaartoqarluta eqqartorparput. TV suleqatigalugu toqqaannartumik aallakaatitaq. Aap, tassa USA-mi ataatsimiinneq toqqaannartumik aallakaatipparput 13.15 KNR TV-kkut raatiukkullu aallakaatitilluta aallartippugut. Tassa USA-mi ataatsimiittut malinnaavigaavut Vivian Motzfeldt kiisalu Lars Løkke Rasmussen. Taakkulu ataatsimeeqatigivaat USA-mi præsidentip tullersortaa J.D. Vance taavalu Rubio. Paasisarput naapertorlugu tassa sisamat eqqaani tusagassiortunik katersortitsineq aallartittussaagaluarpoq, taamaakkaluartorli 16.20-mut kinguartinneqarpoq. Nutaallu nutaarsiassatut oqaatigineqarporli en time tungaanut suli utaqqissasugut. Maani pausilaarluta oqaluuteqqilerpugut. Taava Lars Emil Johansen, tassa kinguartitsisaqattaarujuulerput, tusagassiortunik katersortitsineq kinguaqattaarpoq. Takorloorsinnaavarput soormita? Takorlooruminaappoq sumi pissutaqarnersoq, eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Taanna imaassinnaavoq ila angerlamut attaviit ila tassa pitsaasimanngitsut immaqa naammassisinnaanngikkaat suli nalunaarfigisassatik tamakkiisumik. Danmarkimi naalakkersuisut, nunatsinni naalakkersuisut taakkua nalunaarfigineqartussaassapput. Imaassinnaavoq aamma taakkua kissaateqarsimasut nunanut allanut illersornissamut ataatsimiititaliat ilisimaseqqaarumallugit tusagassiorfitsinnut nalunaaruteqartoqannginnerani. Nalulluinnarpara. Kisianni aamma imaassinnaavoq Amerikamiut isumaqatiginninniarneqartut tusagassiuutitigut qanoq nalunaaruteqarnissaq pillugu. Eqqoriaaseqattaaginnarsinnaavoq, naluvippara tusarnaaginnassaagut, utaqqiinnassaagut, utaqqineq oqartaraluarpoq akeqanngitsoq, kisianni immaqa ilikkagaruminaannerpaat ilagaat utaqqineq, pingaartumik pissanganartumik utaqqitilluni. Nakkutigeqqissaaraluarparput USA-mi tusagassiuteqarfik Fox News taanna Trumpi pigisarimmagu taakku siulliullutik avammut nalunaaruteqassasoralugit, tassa tamakku nutaarsiassaqartitsiviit nunat tamalaaneersut pigisaat taakku malinnaaffigeqqissaaraluarpagut. Suli aamma USA-p tungaaninngaanniit tusarliussisoqanngilaq Fox Newsimi maannamut Donald Trumpimut tunngasumik nalunaarutituartoq tassaavoq arlaannik nereqateqarsimasoq. Aap, tassa oqaatigivarput pinga ataatsip qaangeraa aallartikkattali tusagassiortunik malinnaaseqartorujussuuvoq. TV2-mi aamma takusinnaavarput, tusagassiortunik katersorfiusussap silataani utaqqisoqarpoq, tassa qallunaat aallartitaqarfiat Washingtonimiittoq silataani utaqqerrapput. Lars Emil Johansen, una aajuku takusinnaavarput aana aallartitaqarfik. Aappi, taanna politikkikkut sulinerat maannamut qanoq nalilersinnaavigit, Lars Emil Johansen? Isumaqarpunga peqqissaaqqissaartumik sulisoqartoq piffissami sivisuumi. Pingaartumik taakkua Danmarkip aallartitaa Jesper Møller Sørensen taavalu nunatta aallartitaa Jakob Isbosethsen taakkua piffissami sivisuumi politikerit akornanni paasissutissanik siaruarterillutik maannamut sulilluarsimasorujussuupput. Politikeripassuit Amerikamiut paasissutissanik agguaaffigineqarsimapput, qularnanngitsumik aamma taanna pissutaaqataasimassaaq ataatsimiinnerup imaaliallaannaq qaangerneqarsinnaanngitsumik ingerlasimaneranut. Uanga suli isumallorpunga, isumaqarpunga taanna utaqqineq isumaqartoq ataatsimiinneq ingerlalluarsimasoq. Uagutsinninngaanniit isigalugu. Kisianni soorunami naluarput neriuinnarsinnaavoq taamatut isumaqassoq. Kisianni tassa kinguartitseqattaarnermi pissutaasimasinnaassorpassuusinnaapput oqarnittut imaassinnaavoq Amerikamiut ataatsimeeqatigiissimasalik isumaqatigiinniaraat tusagassiuutinut qanoq nalunaartoqarnissaa pillugu imaluunniit naalakkersuisoqatigiit nunatsinni taava naalakkersuisoqatigiit Danmarkimi aamma ataatsimiinneqarnersut, ataatsimeeqatigineqarnersut. Aamma paasisakka naleqqutaralugu uani pausernitsinni Danmarkimi illersornissami ministeri piffissami uanerpiaq aamma allarluinnarmut tunngasumik tusagassiortunik katersortitsigami, sakkussiarpassuarnik pisiortornerminnik tunngassuteqartunik. Tupigilaarpara taakkua taama utaqqisinneqalaarsinnaasimanngitsut ukiorpassuarni utaqqinikuuvoq Danmark illersornissami tunngasumik aningaasaliinissaa. Maannakkut ingiarniuttutut illutik taamatut pinerat tupigigaatsisarpara. Imatut summerfigisassaqaratarsimasinnaanerluni, avammut nalunaaruteqannginnermi oqimaalutaqqaagassami. Taamaattoqaratarsinnaavoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq, ila isumaqatigeqqaarniartut illuatungeriit qanoq oqassaagut. Aamma taanna pingaaruteqartarami tusagassiorfitsigut assortuutilinnginnissaq qulakkeerniarusunneqarsimasinnaavoq. Ila peqqissaartorujussuarmik suleriaaseqarami taakkua aallartitat ambassadørit taavalu uagut aallartitarput, uagut nammineq ambassadørerput, Danmark ambassadøri, uagut ambassadørerput, taakkua peqqissaartorujussuarmik sukumiisorujussuarmik suleriaaseqarput. Taava imaassinnaavoq taakkua aamma kissaatigigaat Amerikamiut suleqatitik ilisimateqqaassallugit qanoq nalunaaruteqalernermi, Danmark Kalaallit Nunaat nalunaaruteqalernerani. Kisianni tassa oqarnittut eqquiaseqattaaginnarsinnaavoq utaqqinitsinni, allatut ajornartumik utaqqisariaqarpugut namminneerluta qanoq nalunaaruteqarnissaat. Lars Emil Johansen, nammineerlutit misiginikuuit tusagassiortunik katersortitsinissamik kinguartitsisaqattaarlutit? Tassa taanna ileqquusorujussuuvoq. Politikkikkut isumaqatiginninniarnerni ilissi aamma nalussanngilarsi tusagassiortunut utaqqisitaasaqaasi, piffissaq immaqa taanna tamatigut eqqortinneqarneq ajorpoq qaqugu tusagassiortut ataatsimiititsinissaq pissanersoq. Kisianni uani nunatsinni pisut kisimik pineqanngimmannamik imaluunniit nunatsinni naalakkersuisut kisimik pineqanngimmannamik aamma Danmarkimi naalakkersuisut aamma USA-mi naalakkersuisut. Taakkua tamarmik ilisimatinneqarnissaat qularnanngitsumik kissaatigineqarsimassappat tusagassiortunik uagut nalunaaruteqannginnermi taanna paasinarsinnaavoq taamatut kinguartitseqattaarneq. Kisianni sivisoqaaq utaqqineq, taama pissanganartigisumik pisoqartillugu, utaqqineq suli pisarnermik ajornarnerulertarpoq. Ukua soorlu nunanut allanut tunngasunut ataatsimiititaliaq Udenrigspolitisk Nævn Danmarkimi taavalu aamma nunatsinni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq. Ataatsimiititaliat taakku aqqusaarneqaqqaassasimappata qanoq ataatsimiingasuartigisinnaaserpat taakku ataatsimiititaliat? Tassa piaarnerpaamik Danmarkimi Udenrigspolitisk Nævn taanna ingerlaannartumik ataatsimiigiaqquneqarsinnaasarpoq. Aamma nunatsinni nunanut allanut illersornissamullu ataatsimiititaliaq paasisakka malillugit massakkut Danmarkimiippoq. Taamaattumik taakku allaat immaqa ataatsimoortillugit qaaqquneqarsinnaagaluarput. Imaluunniit ataatsikkoortumik ataatsimiisinneqarsinnaapput. Aamma naalakkersuisut nunatsinninngaanneersut arlallit immaqaluunniit tamangajammik Danmarkimi tupigilaarigaanni aamma maannakkut pisunik pissanganartunik nunatsinni naalakkersuisoq pianngilagut. Paasisakka nioqqutaaruit aningaasarnermut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede kisimi naalakkersuisuni soorlu massakkut Nuummiittoq. Angajoqqaavut tamarmik aallaqqapput. Inatsisartut siulittaasui aamma partiit siulittaasui. Neriuutigaara pisartuni siunissami taamaattuni, nunatsinni taama pingaaruteqartigisuni, tusagassiortunut ataatsimiititsinerit soorlu ippassaq Danmarkimi pisoq. Tamakkua Danmarkimi pinatik nunatsinni pisalissasut, aammalu peqataasussat allaninngaanneersut nunatsinnukartinneqartassasut uagut, taakkua orninnagit. Nunarput massakkut qitiusorujussuarmik inisseqqavoq. Aamma nunatsinni innuttaasut uagut pisariaqartipparput pisortatsinnit toqqaannartumik Danmarkimi tusagassiorfiit aqqutigeqqaarnagit toqqaannartumik ilisimatinneqartarnissarput. Taanna uagut innuttaasutut naalakkersuisutsinnut Inatsisartutsinnullu piumasariaqarparput. Inatsisartuni ilaasortarpassuit angalapput, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ataatsimiititaliaq angalavoq, aamma nunanut allanut illersornissamut ataatsimiititaliaq angalavoq, qularnanngitsumik ataatsimiititaliat arlallit suli angalapput, naalakkersuisullu aamma angalarrapput, pisuni imaattuni nunatsinni katersuunnissarput aamma pisortavut ilagalugit pingaartorujussuuvoq. Kaj Kleist taangiappakkit. Aamma tiimerpassuit aallakaatitsigatta. Kuupik Kleist, uani kalaallit qallunaallu politikkeriat allorissaaqatigiinnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartupilussuuvoq. Aamma tassa Danmarki ila massakkut inatsisit naapertorlugit uagut Danmarkimiippugut. Danmarkillu uagut sakkutooqanngilagut assersuutigalugu. Kisiannili Danmarki USA-lu sakkutooqarput. Taakkua tunuliaqutaralugit, at tassami allorissaaqatigiinnissaq pingaarutilerujussuuvoq aamma ippassaq Qanoruumi eqqartorneqartoq. Tassalu isumaqatigiissutigisariaqarpaat ataatsimiigiartutta qanoq kina oqassanersoq qaqugukkut. Taanna isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Tassami ullumi eqqartorparput ila kamassaarneqarnerit, qanoq qisuariarfigineqassanersut, neriuppunga eqqissisimasumik inussiarnersumillu tiguneqarsimassasut. Tassa paasitinneqarpugut tusagassiortunik katersortitsineq Washingtonimi danskit aallartitaqarfianiit nalunaaqutaq 17.00 aallakaatinneqassasoq. Suli piffissaq sivisujaarmat oqaatigisinnaavarput minutsit 10 sioqqullugit aallakaatitsileqqikkumaaratta. Tassa tallimatanneq qulinngoriarpat maani toqqaannartumik malinnaatitsinerput ingerlatissavarput, taama oqaasinnaavarput KNR-ip suliffeqarfiini assigiinngitsuni malinnaatitsineq ingerlavoq KNR Radiomi, KNR-ip nittartagaani live bloggimik taaneqartartoq. Taanna allaaserisaq nutarterneqartuartoq iserfigalugu pisut kingulliit tassani aamma atuarneqarsinnaapput. Aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi. Ja. Malinnaatitsinerput ingerlatissavarput, taama oqaasinnaavarput KNR-ip suliffeqarfiini assigiinngitsuni malinnaatitsineq ingerlavoq KNR Radiomi, KNR-ip nittartagaani live bloggimik taaneqartartoq. Taanna allaaserisaq nutarterneqartuartoq iserfigalugu pisut kingulliit tassani aamma atuarneqarsinnaapput. Aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi. Ja. Aallakaatereerparput Kalaallit Nunaata USA-p Danmarkillu præsidentip illorsuani ataatsimiinnerat KNR TV toqqaannartumik aallakaatitseqatigalugu. Maannalu toqqorsivitsinniit aallakaatitsilerpugut 1979-imi immiussaasumik, taanna qulequtaqarpoq Ameraatorniartarneq. Josef Josefsen allattukkaminik nunallu assinganik isigisalerluni angallavigisakkaminik oqaluttuarinnittoq Hans Holmip 1979-imi aallakaatitassiaa. Qanga kalaallit pinngitsoorsinnaanngisaasa ilagaat tuttut. Tassa annertunerusumik piniarneq kisiat inuussutissarsiutigigallaramikku. Sapinngisamik ukiuunerani oqortussarsiniarlutik tuttut amii. Aammalumi amiinnarinngisai soorunami tamatigut piniarnerminni pisamik iluatinnartortai tamaasa. Kangerlummiuugami piniarlualernermilu nalaani Kapisilinni nunaqalerlutik. Kapisilinninngaanniit ukiakkut ameraatsorniartarneq. Tassa Kapisillit Nunaanninngaanniit amerallu timaanut allaallu qavunga suli ungasinnerugaartumut ameraatsarniarneq ingerlanneqartarpoq. Tassa taamani tuttuisannerugallarmat maannakkornit. Ilumuupput taanna. Uanga tassa nunakka angalalluarnerma nalaani taamanikkut tuttut ajornakusoortorujussuupput. Tuttut piniartarpugut pinngitsoornata aasaanerani meqquissat akkallarnerani. Tassa qulitsassat aamma alersissat. Ukiakkullu torsuutsinnaani qaassat pingaartumik tassa upernaaq aallarnermi aasamilu ameraatit amii qaaralugit tupermi atorneqarluartaramik. Taavalu aamma taakku amii eqqartortillugit taasinnaavakka ujalui. Pinngitsoorneqarsinnaanngitsut tassa taakkua tuttut amiilu ujaluilu. Piniartoq qulumaatsiulluni ukiumi angalassaguni pinngitsoornani pitsaasunik oqortunillu atortussamataartariaqarpoq. Taamanikkut uanga meeraanerma nalaani poorsuaqartoqarneq ajorami. Taavalu piniartut aallartarput tuttut amiinik ilaaqqerlissamaasarlutik, qulitsassamaasarlutik. Taava qajannamut angalaartujami soorunami. Siornatigut isumaginninnermut aqutsisoqarfiup inulerinermut immikkoortortaqarfiani aamma qinngornermik katsorsaanermut neqeroorutaasarsimasut maanna ataatsimuulerput. Tuttut amiinik poorsuarmiilluni. Taava tamakkua pillugit angalaartarpugut. Angalaartaqaagut. Amerikattorniaraangatta soorlu Kapisillinninngaanniit aallaraangatta taamanikkut taamani Kapisillit nunaqalereersimavugut. Kisianni siuligut ukiarujussuaq tikillugu tassa oktober ilanngullugu pikani qinnguani Kapisillit nunaqarfiunngikkallarmata. Kapisilinni. Uanga taama pisarakku tassa Kapisillit. Uagut Nuussuarmiuugut, aakani Ikerasikitsoq. Kisianni kitaatungaani nunaqarfissuaq. Akitsinnilu taamanikkut iliulissuaq maannakkut Neriunaq. Taakku tamarmik inoqanngikkallarmata. Ilitsorijunga. Taava uagut piniartunngoratta taqqavunga. Oqortussarsiniartarpugut. Aasamilu ukiakkullu. Nuna taqqana naggorissorsuugami. Kiisalu aamma qangattaqartiterluni. Ukiakkut angalalluni perlukkaluartillugu soqutaavallaarneq ajorpoq. Tassa qisussaareqigami. Taamanikkut ikumaartoqarneq ajoratta. Taamaallaat atortarpagut tassa nunap qisussai. Sassinnerusumik avalaqissat. Atorneqarnerpaasartut taakkua nalunngilakka naggorissorsuugami taqqanna. Taava Kapisilinninngaanniit aallaraangatta. Amerallip qinnguata. Kujataatungaani. Uiariarsuarmi pilertakkatsinni. Unnueqqaartarpugut. Ullorpassuit mulusarpugut. Qavunga kujamukaraangatta. Ungasinnerpaamik angalagaangatta. Ullut 20-t ilaanni sinnerlugit. Taqqavani aavartarpugut. Tuttunniartut taamanikkut tuttuisakkallarmat. Ilaannimi sumerujussuaq pisarpugut ukaliinnarnik neqituaqarluta. Kisianni ilaanni naammattoorsilluariarluni tuttunik pisaqarlualaariarluni. Tassami naammagilaariarlugit aminnaallu taava angerlamut ilaanni saanniartarluta. Eqqaamasaqaara taqqavunga angalaartarnitsinni. Nuannersorpassuit naalliunnartullu. Aamma manissuinnaannginnami taqqassumap angallavia. Aggustusimi. Ippernarpassuit. Tasarpassuaqarami immaqa pissutigisimavaa taqqassumap. Assut ippernartarami aggustusimi. Kisianni ukiakkut sila nillertinnerani. Tassa angallavigalugu eqeersimaarnarnerusutut pissuseqartarami. Oqallatsiarpunga tassa taava Amerallit qinnguata kujataatungaani. Uiariarsuarmi unnuariarluta. Aqaguani ullaaralannguaq aallaannarluta kuussuaq. Kuuppiluunersuaq. Qoorsuup kuussuani pilertagarput. Akuliarusiarsuup tamassumalu Kapisillit Nunaata akunnequtaa tikittariaqarpoq. Taava tassuuna qaannanik, qaannat qilimmillugit. Tassinngortaatigut ikaartortarpugut. Kingornatigut kommuni umiaaqalermat taqqavani. Qaannisartoqassaarpoq aamma taamanikkut qajaarukkami. Taava tassanngaanniit ingerlaagatta. Sermip qulaanut Isortoqarsuup avannaani kangiani. Sermip qulaanut unittarpugut taqqavunga kujammut, oqartarpugut alanngualiarluta. Tassa saqqaani pisaratsigu Amiraallip kujataatungaata nunaa Kuussuup Isortoqarsumminngaanneersup timaa tamaat saqqaani pisaratsigu. Taavalu alannguani pisarlugu uani Amiraallip pulariani Nuulumminngaanniit Iqaluit Ilorliit tappavunga taqqavunga nunarsuaq angallavisartagarput. Tassa taanna tamaat alannguani pisarparput. Tassami immikkoortiullugit pisaratsigit. Oqartarput qanittumikarsimagaangamik soorlu ullut 12 eqqaani uluniaraangamik. Oqartarput saqqaaliarlutik. Tassa saqqaaliaraangamik nunatarujussuaq Qarliit nunaanni pisagarput. Kiisalu aamma affarlequtaa aamma Kuussuarmi akunnequtilik. Nunatangaatsiarsuaq aamma Akuliarusinngua. Tassa taakkua angallavigisarpaat saqqaaliaraangamik. Taavalu Akuliarusinnguaninngaanniit kujammut sermikkooriarluni. Tassa Alannguata nunaa tikittariaqarpoq. Taamaalillunilu Alannguata nunaani aarorneq aallartittarpoq Alanngualiat. Tassa taamanikkut tuttuisat orsuugallarmat taama oqaannarta. Tamanna piisatsereersimagami saqqaani pisagarsi. Aap, piisatsinnikorujussuuvoq taamanikkut. Sapersaartarpugut kisianni naammattoorsilluarluta pisaqartarpugut uani imaattumi. Akuliarusiarsummi. Arlaqanngivissunut uanga tuttunnikuuvunga. Eqqaamasannillu Akuliarusarsuarmi Akuliarusiarsuup kimmut affarlequtaani Akuliarusarsuarmi pisartakkatsinni. Tassani ataasiinnarmik tuttunnikuullunga eqqaamavara. Taava sermik ikaariarlugu tassa Kangaasarsuarmut periarluni. Qarliit nunaat tikittariaqarpoq. Taanna nunarujussuami tamanut aggorluta. Angallavigisaratsigu tassa Qarliit nunaaliarlugu oqartarpugut. Timaatungaaniittorli nuusamik pisartagarput. Aamma kuummik isortumik angivallaanngitsumik naloqartarissamik akunnequtilik. Tassunga tassa aasamilu ukiakkullu. Aasami angisoorniarfigisarpaat ukiakkullu ameraatsoorniarfigisarlugu. Taakkua immikkoortillugit taavakka. Tassa angisunik pisaratsigit amerallit tuttut amerarneqanngitsut. Taavalu september aallartilernerani ilaannilu aggustusip naalernerani. Tamakkua angisuut Nassumi amerarsuit katattarmatigit tassa ameraatsunik pisarpagut. Taakkulu tassa aamma pualasoorsuusarmata. Aasaanerani allaat pualaneruarlutik. Ilungersuutigalugit nuannaarutigisarpagut piniartarnerani. Pisutaqaagut Qarliit nunaanninngaanniit ingerlagaangatta. Akuliarusinngualiassagutta sermikkuunngikkutta pavuna qulaatigut. Aqqutaaq atorianneruarput Isortoqarsuup kujammut isuata. Kujataani. Kuussuaq. Ikaariarlugu Akuliarusinnguatigut ingerlasarpugut kujammut. Nunangaatsiarsuaq atoriarlugu taava sermik tikittariaqartarpoq. Sermik tikeriarlugu sermikkoorluni. Alannguani pisariaqarpoq. Isortoqarsuup kujammut isua. Avanerujussuarmiilereertarpoq. Tassa kilometerpassuit kujammut qaangereertarparput suli tuttunniarluta. Allaat tamanna peqartinnagu, isunnguakkut peqartinnagit, isunnguanik pisaratsigu Alannguata. Kangimut isua nuugaasaq. Tamakkua tuttuisatsillugit kujammut allaat qavunga Kangerluarsuartut timaanut. Ilulialik nunatarsuaq angullugu angallavigisarlugu. Ilulialik takoqqaarakku aasami taqqavunga peqqaarpunga. Tupigalugulu nuannarisimavara. Tassani tuttuttariaqaraluarlunga mikisuinnarnik kujavartersimavunga kujammut isusiniaasaraluarlugu. Uninngavitta kujataaniipput. Qaqqat portukullassuit uummataasarsuit marluk. Apussuarmi ulikkaartut avannaatungai. Nunatavia tikillugu aputillit alannguat tungersuit. Kisianni tupiginerpaavara. Taakkua tinupattassuit uumataasarsuit kujamut qaangerakkit tupinnarluinnaqqissaartumik saqqai naggorissorsuit. Allaat pallillit. Pallernik tusaratik tamakku tassa kangerlumik naasartut. Nunat naggorissorsuit. Taava taqqavunga pigaangatta kujavortaqaagut tassa sapaatip akunnera sinnerlugu. Ullut tamaasa taamatorujussuaq nuuttarluta. Ingerlasarluta. Uninngajussittaraluartami aqqutaani. Ilaanni ulloq ataaseq pisoqqaarluta aamma kujamut ingerlaqqilluta. Taqqavunerujussuaq. Taava tassa taanna tamaanngaanniit angallavisartagarput. Tassunga isulittarparput. Taavalu tassa taamaasiaangat sapaatip akunneri marluk missiliorlugit kujamukaarsimasarpugut tunniarluta. Aamma taava Ilulialik taamanikkut tuttoqarajuttuugami oqarsinnaavunga tuttoqarnerusarami maanga qanittuminngarnit. Aamma qaqutigoortumik tikinneqartarami utoqqarmiormiut piniarfigisaraat nalunngilara tusaamavara. Qaanisaattarsimavaat Ilulialimmut. Kisianni uagut sermikkoorlugu ikaartarparput. Aamma sermi tatsimut tunnganngikkaluarluni ataatungaa kuuttaqarami, imaannaq naluaraassaanngitsumik ujaraalersuarmik assullu quasartumik. Natilimmik. Tassa sermikkoorluta Ilulialimmut pisarpugut. Tassani tuttutassagut naammatsikkajuttarpagut. Taavalu tassa taamaarluta soorunami aqquterput atuarlugu utilersarpugut kisianni kujamukarnitsinnit kiaannerusarpugut tassa naammattumik tuttussimagaangatta. Naammattunik nammaaqalerluta. Utertarneq ajoraluarpugut soorunami taamanikkut utertartoqarneq ajorput taamani. Aamma immaqa taanna pissutigalugu angumerisakka aavartartut utoqqanngulersut nammallaqqissorsuupput uagutsinnik nammallaqqinnerujussuullutik ilaatigut nammalaartartukasiigaluarluta tuttunik arliinnilluunniit nammattaraluarluta. Nammallaqqissorsuupput. Taavalu kujammut tuttuttarsimagaangatta. Aqqutaani qangattani qimattakkatsinni iniorarlugit. Tuttut neqaat iniorarlugit panerserlugit. Taamanikkut aamma oqilisaqigamik. Taqqavunga kujatarpiaani taqqavani quttorannerniartoqarneq ajorpoq. Neqillu tamarmik tisaartorlugit tamaviisa neqit soorunami igittaqarneq ajorpugut piniartaratsigit tuttuutatillugu panerserneqartaramik. Taamanikkut tassa ilaanni neqerparujussuit panertut tunnullumi. Inuup ataatsip avannamut ingerlaterusaartarpai, ingerlattarpai. Unnukkut unilluni tunoq annernaraluallaraangami. Uagut nammattarnikut qungatigut sisannikuugamik. Qungaserlertoqarneq ajoratta. Tamakkua nammattaleqqaat. Aavarnialeqqaat. Nuannaarutigisaratigit. Nammallualaariartut. Unillutalu uparuartuarta, haa, aapanna, aapanna. Ilaanni, aana, aana. Sallulluta. Uisariartugut qummoqiviaanniartaramik. Isigui qaqortuinnakorlutik. Qummoqiviaanniartik. Taama pinngikkaangamik. Tunummoqiviaanniartaramik. Qitertiilanngullugu tunummut takuartorusaarlutik. Tassa uanga nuannaarutigisarpara tassa ullumimut tikillugu. Taqqavani Kangerluarsuup timaaniittarnikuugama marloriarlunga. Kujammut tassa nunat timaannaviatigut sermikkut marloriarluta sermikkoortarluta. Kuussuillu naloqarfigisarlugit taamaalillugit ingerlasuta. Ilaannilu allat ajornartumik nukangasunik ilaqartilluta. Meerartaarlutaluunniit ilaanni taqqavunnartaratta. Taava kuussuartigut tassuuna oqaatigisakkut pingaartumik akuliarusunnguata kuuatsigut. Utertakajaartarpugut aamma sivisuukasiugami. Uagut pisinnaanerusut utertakajaartarpugut. Naloqarluta, soorunami naloqarluta. Kamillarterullugu. Qitigut tikittarlugit ilaannikkut, meeqqat amaartarlugit, meeraanerusut, nukanganerusut amaartarlugit. Taavalu aamma nammaagut, nammaavilu utertartarlugit. Soorunami maannakkut niika seqimissimapput, seqimiivillutik. Taamaammat niivi. Taamaammat niivi seqimissimapput. Tassa qularnanngitsumik aamma taqqavaniinnaanngitsoq naloraartaratta. Soorlu aavarfiit oqaatigisakka amerattorniarnerup nalaani. Misillerfigisarpakka nuna tamaasa, taama oqaannassuunga. Nuna tamaasa misillerfigisarpakka. Taqqavani naalliuttaqaagut, taqqavunnanngikkaangatta taanna aamma nunatarsualiartaratta. Ukiakkut aamma ataatsimik sikkutsinnikuuvugut. Tappavani perlussuaq. Kisianni nuannersumik angalavugut. Qangattaqariarmat nunatarsuaq. Ajunngitsumik inuulluataartarpugut pujuinnaallaraangat ullormut. Naammattunik tuttunikuulluta taamanikkut. Ingerlaarsuaq. Tassa amerattorniartarpugut meqquisa torsutsinneri. Kiisalu aamma ujalui. Pinngitsoorsinnaanngisagut ukiumi ajunngitsumik oqortunik atisaqarluta angalaassagutta. Aasap tuttuisa meqquisaannarini. Pissarsaaqqaarlugit aamma ukiakkut. Pingaartumik ukiakkut piniarneqartarput pissutigalugit. Taamanikkut aamma meeraanermut nalaani. Neqersui aammalu tunnorsui. Ukiakkut puallartariamik, taamanikkut tuttut pualanersuugamik. Tassami ikeqigamik, ilumut oqarsinnaavunga, maannakkornit tuttut pualanerujussuugamik taamanikkut. Aasamiluunniit nassulikkaanni, tassa nukatukkamilluunniit nassulikkaanni. Taamarujussuaq tunnoqartarput. Tikittakkani tamani. Taqqavanilu saqqaani alannguatalu tuttui. Oqaatigisarpaat alannguatagut tuttui pualanerpaasarput. Aap, taanna qulaanngilara. Ilanngutilaarlara aasami, aggustusimi taqqavani angisoortarput. Angisoorsuaq pisarput alannguani, alannguata tulagiata qulinnguani. Akuleriisunnguaninngaanniit sermikkoorluta ikaalerluta, akimut takugatsigu taanna akuleriisunnguat sermia annertuallaannginnami. Akimut takugakku qernertorsuaq Narsajussami. Isiginiarlugu ilami tarreeraat ikariartortut tassalu sermimut ikaalerutta tarrikkuni nueqqittussaanngitsoq. Tappikkallarama naamik massakkut. Isigalugu, isigalugu taamaalillutik nikeqaaq. Nikeriarmat ilakka ammut suaarlugit. Taanna sermip ikaagassarput annertungaatsiarmat ilakka ammut suaarlugit. Aajinnga, aappannarsuaq nikeqaaq. Majuarlutik, uterlutik. Isigalugu tassa. Takoriarmat ikaarfigalugu. Sermikkoriarluta majuarfigatsigu nalunnginnatsigu aasamut qeerlersarneqarnani. Terlik. Ila nueriallaratsigu qulinnguaninngaanniit, siullermik alimaniittoq alakkariarlugu, qulangersoriarlugu qulaaninngaanniit alakkariallaratsigu. Ja. Tuttunnguaq tamassa. Qanimut. Qanimuik. Alakkaratsigu qulinnguaninngaanniit. Tassa tuttumik pualasuumik takussutigaara taanna. Sakiassuisa amia. Ammut nivinngarsimavoq. Siulliimi nagguaa. Nallerlugu manorsuaq killinganut nivinngarsimariarluni. Karnaarissuaq. Issorsuullugu orlutikkatsigu, tikeriallaratsigu, una qatigassuaq. Pamialluaq immaqalaarannguaq nuisalaariarluni. Qatigassuaq qungassiata taliisa akunneraa tikillugu. Ilumut qullussimagami amersuaq. Ilumut qullussimagami sunaaffa taanna ilumut qullunganersuaq meqoqanngitsoq qiviuinnaq. Tassa tunnorsuisa ilumut qullugullugu. Tassa pualasuumik taanna tuttumik takussutigaara. Imaallaat tamakku oqaatigisartagaat issorneq ajortunik tunnullit. Tassa orsoq. Puisit orsuatut. Aasamiluunniit issorneq ajortoq tunnoq. Ilumummi nuluisa tunnua qanoq issutigaa. Centimeter passuit 10 centimeter ajungajallugu immaqaluunniit angullugu. Ilatta inersimasup. Tunnuit amialu kisiisa. Nammaassanik naammatsillugit uninngajussatsinnut-kaappai uagut neqersua agguarlugu. Taakkua qatigersuarami qullussimasoq tupigigaluarlugu. Tupigisara tassa taamanikkut tassami tuttuni angisoortualereerlunga angisunik takusuttoqanngorlunga. Una qinngorsua, qinnguata amersua. Eqitersimagami tupinnartumik. Eqitersimagami qullutiterluni soorlumi taanna amequsuttorsuaq. Inerluarsimasunnguaq. Orsumi qaalerluni tamaani angalaartut. Tassa taamanikkut tuttut qaqutigoorallaraamik. Pualanersuugamik, pualanerujorujussuugamik maannakkornit. Maannakkut tuttut amerlingaaramik. Aali ikiilerlugit piniaqqusaajunnaartut ukiumiluunniit. Amerlingaaramik imminnut kaamisaatiginnarlutik. Nerilluarunnaarlutik. Angalanerminni. Arlalissuarni angisoraluaraanni. Naak tunnui. Naak tigumioqattassannguarluunniit naammatsillugu qimaassusilimmik. Tunnilinnik ajornaqaaq. Pingaartumik ukiaq manna. Taama isumaqarpunga. Ukiaq manna ameratsorpassuarni pisaqartut avaniikkatta Ilulialimmi. Tamarmik ameraatsoraama naak tunnui. Nuloqutaasannguit tassa kisimik. Naamik taamani. Tassa tuttunut amerlanermik aamma massakkut. Taamatut. Saluttorsuanngortut. Ikinnaagallarami tuttut. Eqqissimanerusutillu. Pualanerujussuugaluaramik. Piniarniarlutit naleqquteruttulerfippit nalaani manna niuertoruseqarfinngorpoq, tassalu illit nunaqarfigereerlugu. Taamanikkullu aamma tassami tuttut neqaat maannakkornit ajornakusoornerujussuummata Nuummi qallunaartaasut, pingaartumik qallunaartaasut tuttusiniartarmata aamma tamakkua pissaqartinniarneqartarput. Aap, tassa quttuaannarniartarpugut qanittumi Sornaatarsuarmi aammalu allaat Qarliit Nunaanni tassa taava eqqartukkanni Isortoqarsuup timaani. Quttuaannarniartarpugut taqqavani. Tassa nammassinnaasagut. Aamma akisoqimmata taamanikkut tuttut neqai. Oqarutta kiilumut 1,25. Taamanikkut aningaasarpassuamik piniarluinnarnermi nalaani. Ameraatsoriarluni takulluarnartaqaaq tassa, ameraatsoq quttorai. 30, 35 kilo eqqaaniittaramik inerluarsimasoq quttorai. Taava taanna 1,25-ersuaq. Taakkununnga tamani ilannguteriaraagami tassa aningaasarpassuusarput. Taamaalilluni soorlu piniakkat tamaasa eqqaassigukkit. Puisillu neqaramik taamanikkut akeqanngajapput. Uanga pinialeqqaarnerma nalaani. Piniarluinnarnerma nalaani. Agguaataannaallutik pajuttuutaannaapput maani kapisini pisiniartoqanngisaannarpoq. Ameraatsorniartilluta oqaatigaarpaa naalliunnaasartartoq. Aamma silagittuaannarneq ajorami. Ameraatsorniarfiup nalaani ukiakkut. Siorlukajutsillugu naammattunik nassataqarluni. Kiisalu aamma nuna apereersillugu. Naalliualaarnartaqaaq ullukkut. Kisianni unnukkut uniffisseriarluni qaarissaartartullu qipigissaartaratta. Kisianni taamaalillutik ukiakkut issilereernaat nalaani. Aamma amersuit qipiginiarlugit qerisaramik. Tassa aamma uuminartut. Ilui kiattorsuit qaaqarlunilu qipeqarlunilu. Kisianni assut qangattaarumasaramik unnuamik qerisimariarlutik. Taava qipiginerit iluaqutaajunnaartaramik taamaalillugit. Ameraatsorniartartut kialluunniit nalunngilaa. Maannakkut aamma immaqa maaniinnarmik sinittartut pisoqaanerulaartut naluara inuusuttut taamaaliortarnersut. Innaleraangatta ameraatsut amii tamakkua qipissagut. Sinaat ujaqqanik perorlugit. Tassa pitsaanerpaaq. Ujaqqanik oqimaatsunik. Inuk aalariarluni allanngortissinnaanngisaanik. Soqutaanngilaq unnuami issannguusaraluallaraanni. Tassa ujaqqanik sinaat perorluarsimatillugit. Qipialugit pitsaanerpaasarput. Taamaattumik maannakkut inuusuttunut assut inassutigimavara. Maaniinnarmi sinissagunut amerarterniarluni. Sila pueqqortillugu amerneq qerinnarsitillugu. Sapinngisamik qipimminik qangattartorumanngikkuni qiajumanngikkunilu. Sinaaq ujaqqanik peroorlugu. Inigisaqqullugu. Kiisalu aamma amerarterniarluni. Sapinngisamik masajaatsunik qarlaartariaqarmat eqqaamassavaat. Maannakkummi atortoraat uanga piniarnerma nalaani. Qarlippaaqqartarami amminik. Amerarterniartillunga aasami atorneq-ajorpakka soorunami. Kiisalu aamma sapinngisamik kamigissuusarlunga, kamigissuuniartarlunga. Taamaasilluni silarlukkaluallaraangat. Ajortuarneq ajorpoq. Uppatit ukua masatsillugit unnuami pingaartumik qianartillugu. Atuarliornarnerpaaq. Ilanngutilaassavara ataaseq quiagalugu. Aasami. Aggustimi taqqavaniilluta akuliarusinnguanut ikaaratta inuusuttuaqqat marluk ilagigakku taamanikkut. Siallersupilupilussuarmik qulaat apilersuarluni sermik ikaaratta amuq aallarpugut ingerlatta tassani akuliarusinnguani angisoorama sialussuataani. Pisariarlugu qangattaqanngimmat maangaannaq innaarsuusannguit saanut unikkatta inissilluta. Assut qisussaqarami, avalaqiaqarami, avalaqissaq masallutik. Qanorluunniit masatsigit panilaartunnguanik kuuqqaaseriarlugit pingaartumik tunnuutaarluni tassuuna qamittussaajunnaartarami. Unnuaq amersuarmik qipilluta killutta ilarsua tassami nipputivitta masannikuugatta. Tassani unnuigatta. Taamani issuuka ikuallagajui. Aallakaatereerparput toqqorsivitsinneersoq qulequtalik Ameraatsorniartarneq. Josef Josefsen allattukkaminik nunallu assinganik isigisalerluni angallavigisakkaminik oqaluttuarinnittoq Hans Holmip 1979-imi aallakaatitassiaa. Illuatungaanut saappoq nipaassuseq. Taarsivoq kisimiilerpunga. Sunngavinuna tiguarimma. Sunngavinuna pissaneqaqa uanga rullunga nunguillunga. Uummatima isaminnera. Takuiuk. Nimaarnera. Qullimalu nakkaaneri malissuartulipput nipaassuseq. Taarsisoq namminiilerpunga. Sunngavinuna tiguarimma. Sunngavinuna pissaneqaqa uanga rullunga nunguillunga. Qaqqarsuit angeqisut kisima pisuffigalugit qaqiniarsaralugit. Nunarsuup illuatungaa nassaarilaara. Inunera kaaviinnartoq allanngortillara. Pisuttuarfiga apussuarnik ulikkaarpoq. Maasaqattaarlunga pigama qasuvunga. Nunarsuup illuatungaa nassaarilaara. Inunera kaaviinnartoq allanngortillara. Tassani takullutit, uannut kusassakujullutit, pinneq, assut pinneq. Eqqarsaatinniipputit, uteqattaaginnaavipputit, pinneq, assut pinneq. Erligingaarakkit, ernumasarpunga, erligingaarakkit, ernumasarpunga. Aneqatigiinga, drinkitulaarta, piña colada, pillerfigilakkit, drinkitulaarta, piña colada. Maannalu tullinnguupparput qulequtalik Kalaallit Nunaata USA-p Danmarkillu præsidentip illorsuani ataatsimiinnerat. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen, Amerikkarmiut nunanut allanut ministeriat Marco Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, nunanullu allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen ualeq manna USA-mi præsidentimut tullersorti J.D. Vance kiisalu apariit qanormaanna Marco Rubio. Marco Rubio ataatsimeeqatigaat. Tassa tusagassiortunik katersortitsineq Washingtonimi qallunaat aallartitaqarfiata silataani tassuugu pisussanngorpoq. Oqaatigisinnaavarput aatsaat malinnaalersunut ualeq 13.15, tassa ataatsip qaangeraalli maani studiatsinniit aallakaatitsilluta aallartippugut. Immaqa Noah eqikkaasinnaavutit suut oqaluuserisimaneripput. Tassa ataatsimiittut aallartipput taava nalunaaquttap akunnera imaassinnilaarlugu isersimaqatigeereerlutik avammut oqaaseqaratik suli Danmarkip aallartitaqarfianut ingerlaarnikuupput. Tusagassiortunik katersortitsinissaq siusinnerusukkut pisussatut nalunaarutigineqaqqaaraluartoq maanna kinguallatsinneqarnikuuvoq, massakkoqqissaaq piareerluinnalerput. Taava isiginnaartunut aamma ilisimatitsissutigilaassavarput tassa Washingtonimi sumiiffiusumi nipi, tassa oqaatsit suulluunniit atorneqartassani uani KNR1-imi tusaaneqarsinnaapput, taava allanertat oqaasii atorneqartillugit tassa KNR2-mi nutserisoqarpoq, tuluttuumiit imaluunniit qallunaatuumiit nutserineq taanna KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaavoq, uani KNR1-imi isiginnaartut nipit tusaasassaat tassaavoq Washington DC-mi aallartitaqarfiup silataani nipi taanna avammut siammarterneqartoq. Aap, tassa akunnerit arlallit aallakaatitsivugut, unillatsiarnerit pipput pissutigalugu tusagassiortunik katersortitsinissaq kinguartinneqartarmat. Lars Emil Johansen, Kuupik Kleist, tikilluaqqigitsi. Qujanaq. Qujan. Tassa tusagassiortunik tassuugu katersortitsisoqassooq. Maannamut qanoq neriuuteqarpugut? Paasisagut kingulliit qanoq ippat? Ja, tassa tusallatsiakkat soorlu isumalluinnartoqalaarpasittut. Kisianni nalunarluinnarpoq ila kinguartitseqartarneq aamma sumut pissuteqarnersoq paasiuminaakkami. Ja. Kisianni malunnarpoq ataqatigiissaarneqartut Washingtonimi pisut, nunatsinni pisut, taavalu Danmarkimi pisut, taakkua qularnanngitsumik ataqatigiissaarnerit pissutaasunut ilaapput. Tusagassiortunut ataatsimiititsinut kinguartinneqaqattaarneranut. Uanga isumaqarpunga suli neriuutissaqartugut ajunngitsumik. Ajortuusimappat tusarsimassagaluarparput. Kuupik Kleist, neriuuteqartunut ilaavit? Aappi, soorunami. Neriunneq tassaavoq nukiit annersaat. Ja. Taamaattumik neriulluarpunga tusagassiortunik katersortitsilerunik ajunngitsunik oqaaseqassasut. Imaat ajortuussagaluarpat, naluara sunik kinguneqarsinnaanersoq. Kisianni aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaasarput USA-mi tusagassiorfiit taakkua qanoq avammut maannakkut sunik siammarteriniarnersut. Nakkutigeqqissaarparput aamma pissanganarami Amerikkarmiut ataatsimeeqataasut qanoq avammut nalunaaruteqarniarnersut. Ataatsimoorlutik tusagassiortunik katersortitsiniaratik isumaqatigeereernikuupput. Taava uuma ataatsimiinnerup kingorna ataatsimeeqataasut imaluunniit Donald Trump sunik avammut saqqummiussaqarniarnersut aamma alaatsinaapparput. Maannamut suli uuma ataatsimiinnerup qanoq kinguneqarsimaneranik USA-mi naalakkersuisuninngaanniit avammut nalunaaruteqartoqanngilaq. Maannakkut utaqqiinnarparput, erniinnannguaq tusagassiortunik katersortitsinissaq taanna aallartissasoq ilimasaarneqaqqammerpugut. Aap. Massakkummita suut misigissutsit misigissuserineqarsimassappat? Aaku nuilerput aana TV2. Roligt tempo. Aakkikku takusinnaavarput Vivian Motzfeldt, nunanut allanut naalakkersuisoq, aggerput taamatullu nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen. Aakkikkut takusinnaavarput tassa aggerujoorput. Una tusaasinnaasarput tassa TV2-mi tusagassiortup niperivaa. Kisianni aajuku takusinnaavarput soqutigineqarpasipput soorunami. Mikrofoni oqartarnerattut taakkununnga tunniiniartigit. Good afternoon, ladies and gentlemen from the press. Minister Vivian Motzfeldt and I met with Vice President Vance and Secretary Rubio today. We came here following a number of, how should I put it, remarks, comments on Greenland and Arctic security. Our aim was to find a joint way forward to increase Arctic security. What can the Kingdom of Denmark do more? What can US do more? What can NATO do more? The Kingdom of Denmark has already stepped up our own contribution by committing additional fund for military capabilities. Not dog sleds, but ships, drones, fighter jets, et cetera. And we are definitely ready to do more. The US has already a wide military access to Greenland. Under the 1951 defense agreement, the US can always ask for increasing its presence in Greenland. And therefore, we wish to hear if the US had any further requests to make in this aspect. We would examine any such request constructively. Greenland is, through the Kingdom of Denmark, a member of NATO and has been that since the very founding of the NATO in 49, and is therefore also covered by Article 5. We have been pushing for quite a while in NATO for a stronger collective role in Greenland together with a number of allies, and we are eager to work with the US on advancing this agenda, and we are prepared to go further. Therefore, our aim was to find a common understanding on all these points and to launch, if possible, further in-depth work to deliver on them. On this basis, we had what I would describe as a frank but also constructive discussion. The discussions focused on how to ensure the long-term security in Greenland. And here our perspectives continue to differ, I must say. The President has made his view clear, and we have a different position. We, the Kingdom of Denmark, continue to believe that also the long-term security of Greenland can be ensured inside the current framework, the 1951 Agreement on the Defense of Greenland, as well as the NATO Treaty. For us, ideas that would not respect territorial integrity of the Kingdom of Denmark and the right of self-determination of the Greenlandic people are, of course, totally unacceptable. And we therefore still have a fundamental disagreement, but we also agree to disagree. And therefore we will, however, continue to talk. We have decided to form a high-level working group to explore if we can find a common way forward. The group, in our view, should focus on how to address the American security concerns, while at the same time respecting the red lines of the Kingdom of Denmark. We expect that such a group will meet for a first time within a matter of weeks. And then I will pass the floor to my colleague from Greenland, Vivian Motzfeldt. Thank you so much. Not repeating what already been said here, so I would like to say something in my own language, because there are many, many people in Greenland that follows, and for that, I hope that you will allow me. So, asasakka, nunaqqatikka, nalunngilara tamassi malinnaasusi ulloq uatsinnut pissanganarsimavoq, oqaatigilarali ullumikkut ataatsimiinneq ingerlalluarsimammat aammalu inimi ataatsimiiffigisatsinni ataqqeqatigiinneq aallaavigalugu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarsimammata massakkullu siumut sammisumik oqaloqatigiinnerit ingerlaqqinnissaannut aqqutinik ujarleqatigiinnissatsinnut isumaqatigiissimalluta. I think that our meeting today and our commitment to find the right path is something that gives us to be able to see forward. And by saying that, I also committed on what Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen already said. So, thank you. Lars Løkke Rasmussen. Ja. Few questions come from BBC. Yes. Just first of all, you talked about the working group. Can you just give us a sense of what this means now, or what has actually been agreed you're going to do next, by who's got it fundamentally between it? And you mentioned the gold plate. In terms of what you announced in terms of beefing up security in the Arctic campaign, do you hear that kind of language from President Trump about the gold plate? How does that make you feel? Well, that's actually quite a few questions at the same time. Well, I have known the president for quite a while, also in my former capacity as prime minister in Denmark, and I know his approach. But I must say, and even though he addressed things quite differently from what I would have done myself, there's also always a bit of truth in what he is saying. Not about the dog sleds. Well, we also have dog sleds to our special forces. That's the way to, you know, otherwise you couldn't come around in the northern part of Greenland. But I must say that, of course, we share, to some extent, his concerns. There is definitely a new security situation in the Arctic and in the High North. All of us, transatlantic, took the peace dividend years ago, and we had the vision of keeping Arctic as a low-tension region. That's probably also why US themselves have decided to have a much softer footprint in Greenland. During the Cold War, at some stage, they had 17 different military installations and military bases. Now they only have one. They had, like, 10,000 personnel in Greenland. Now they have around 200. That's not our decision, that's a US decision. And now the situation is entirely different. And of course, we have to respond to this. The big difference is whether that must lead to a situation where US acquire Greenland, and that is absolutely not necessary. I mean, we have the long-lasting diplomatic relation, the longest-lasting diplomatic relation with US that any US ally has, 225 years in a row. And we have a perfect that we that we reached, you know, a conclusion where our American colleagues said, "Oh, sorry, it was a totally misunderstanding. We give up on our ambitions." There's clearly a disagreement. We agreed that it makes sense to try to sit down on a high level to explore whether there is possibilities to accommodate the president, while we at the same time respect the red lines of the Kingdom of Denmark. So this is the work we will start. Whether that is doable, I don't know. I hope, and I would like to express that, that it could take, you know, down the temperature. We have now had, like, 13 months with this ongoing discussions in social media, and this was actually the very first time also for Vivian and I to go up against the narrative, because it is not also for Vivian and I to go up against the narrative, because it is not a true narrative that we have, you know, Chinese warships all around the place. According to our intelligence, we haven't had a Chinese warship in Greenland for a decade or so. So from that perspective, it was a very constructive meeting. As I said, frank discussion among equal partners, and now at least we have to give it a try. Do you want to add anything? No, I think it's very important to say it again, that how important it is from our side to strengthen our cooperation with the United States, but that doesn't mean that we want to be owned by United States. But as allies, how we can strengthen our cooperation, it's all our interest. Yes. Kim. Yeah, thank you very much. Of course, I would like to ask this question in Danish, but let me do it in English here because of our colleagues here. Do you see any compromise ahead of you? You said a little, but could you elaborate a little on the possible compromise that there would be between the president's wish to acquire Greenland or have control of Greenland and the red lines that the Kingdom of Denmark has gotten right now? And if you also can tell us just a little bit about the approach that the Americans had to this meeting. What was their primary goal, as you see it? Was that to reach that end goal, or was it an open discussion of how do we solve the security situation in the Arctic? Well, first of all, I don't think this is the proper place to elaborate on what could be a compromise. The whole idea and the reason why we asked for this meeting was to turn public debate in a very, you know, black and white kind of setting into a discussion where there's room for nuances. And therefore, I'm pleased, even though we do not agree whether this is doable, while we at the same time should respect Danish, the kingdom's red lines, at least it is productive to start discussions at a high level. And then we have to see whether we will be successful or not. I would say, and that is probably in comparison to some of the public debate, that the meeting took place in a very constructive atmosphere, where we also had the, as I said, the opportunity to at least challenge the narrative presented by the American president. And I think that is a necessity if we want to have a proper debate. Even though there's not an instant threat from China and Russia, at least not a threat we can't accommodate. For instance, Chinese investments, we have avoided that due to close cooperation between Greenland and Denmark. When you saw, like, 10 years ago, the Belt and Road Initiative and the idea of Chinese investments in infrastructure in Greenland, we avoided that. So there's no, you know, Chinese present in Greenland. But there's a concern, will that be the case in, like, a 10 or 20 years from now? It will not, because our Greenlandic friends have introduced investment screening schemes, et cetera. And Denmark, you know, is by all means on the right side of history. And therefore, we will also continue to do what we already have done. We have been stepping up. We have allocated almost 15 billion US dollars within just the last couple of years to capabilities in the High North. We have been pushing among the Arctic NATO states for a bigger NATO engagement. Honestly speaking, and now I can only point fingers at the former American administration, US has historically been a bit reluctant. Hopefully that will change now. There's a dialogue within the NATO framework, and we want to step up. And hopefully that could also accommodate some of the president's concern. But it's not that I'm now, you know, saying everything is solved. It's not solved. We didn't manage, but and honestly speaking, I didn't believe that that was doable. We didn't manage to change the American position. It's clear that the president has this wish of conquering over Greenland. We made it very, very clear that this is not in the interest of the kingdom. There's a government in Greenland with support from three-quarters of the Greenlandic population. The premier made it very, very clear yesterday that Greenland, for the time being and for a foreseeable future, will remain within the kingdom of Denmark. And therefore, this is a common position that we want to work with our American friends and allies, but it must be a respectful cooperation, and it must respect the red lines. Should we take a very final question and then, yeah, come on. Yeah. There's a fight going on now about, yeah, okay. Yes, from TV 2 Denmark. I would also like to, of course, ask a question in Danish, but I'll do it in, we do that afterwards. For both of you, so you say you have had a constructive meeting. You said in Greenlandic, I could hear the translation, it was a good meeting. But how do you feel about going out of that room without the threat being off the table? So we still have the American administration that wants to have Greenland being part of United States. And you say, Lars Løkke Rasmussen, that, well, we hope that we can find a way. But how do you actually feel? It can't be very sort of securing, isn't it? Vivian? I think that it's never been so important to initiate that we are allies, we are friends, we have been cooperated in many, many years. We have history together. So it's all our interest to find the right balances. So I don't think I can say it longer than that. Of course, we have work to do in the future. And for us, the most important is that you find the normalized relationship we used to have. And it's very important. And I think that we have initiated so many times where we stand and our geopolitic and location and everything that is very important. And we do it as an ally, and we do it, of course, it's also our interest that Greenland's positions and how we do it, that you do it on behalf of the allies. And yes. Yeah, that will be the final question. Could I just ask you That will be the final question. Mark Stone from Sky News. Can I just ask you both about the emotion of this moment? What did the administration, what did Trump's team say to you when you presumably told them that you can't just take over a people, you can't just take over and acquire a nation? Was there any discussion about, or did they appreciate that perspective, or for them is this simply about security? I think that what we have been saying, that the meeting is been on a respect way, and we have shown where our limits are. And from there, I think that it will be very good to look forward. And this high level group that is going to work together, as I'm already saying, that it's all our interest to find the right path. It's all according to the security in Northern Hemisphere. So I don't want to say more than what we discussed in the closed meeting room, but I would like to have this how do you say it in English? Hope for a more mutual understanding and trying to find the right balances is equally from all countries. It is, of course, very emotional for all of us, and of course, particularly for people living up in Greenland, but also for people in Denmark. We have 17,000 Greenlandic people living in Denmark. It sums up to, like, one third of the Greenlandic population. We have a lot of Danes living in Greenland, more than one out of 10, which just emphasize that Denmark and Greenland are, you know, integrated, and it has been that for centuries. And we look at ourselves as US closest allies. You know, I've had this discussion with the president previously. You know, in Afghanistan, we had exactly as many casualties as US. And I know very well that, you know, the future is not necessarily about the past, but I think it is important also to have the past in mind. And we are eager to fulfill our promises. And even though our view on the situation right now around Greenland differs from public statements in US, we share the concerns in a long-time perspective. And we want to work closely with US, but it must, of course, be a respectful kind of cooperation. And we both took the opportunity, of course, also to express that it is not easy to think innovative about solutions when you wake up every morning to different threats. Whether that will have an impact, I can't say for sure, but I can only say that it is in everybody's interest, even though we disagree, that we agree to try to explore whether it is doable to accommodate some of the concerns while at the same time respecting the integrity of the Danish kingdom's territory and the self-determination of the Greenlandic people. Thank you. Og det var altså pressemødet, hvor vi hørte fra Lars Løkke Rasmussen. Aap, tassa tusagassiortunik katersortitsineq naammassivoq. Tusarnaartartutsinnut, isiginnaartartutsinnullu oqaatigisinnaavarput Lars Løkke Rasmussen kiisalu Vivian Motzfeldt Washingtonimiit tusagassiortunik katersortitsinerat naammassimmata. Kuupik Lars Emil Johansen, qanoq nalilersinnaavisi? Oqaatigiuminaappoq. Taamaallaat una pitsaasutut oqaatigineqarsinnaavoq avissaaginnanngimmata. Angusaqarsimasutut oqaatigiuminaappoq. Killiffik taamaaginnapajaartutut ippoq. Isumaqatigiissimanngillat, isumaqatigiissuteqarsimanngillat. Kisianni pitsaaqutaa unaavoq ila, asuli ataatsimiinneq unitserruusaannarsimanngilaat, ingerlaqqissinnaapput, misissugassaqarput, suleqatigiissitaliorsimapput, processi ingerlasinnaavoq.